Feasgar math, Eathailín. Seo Raonaid a-rithist. Tha mi air ais ann an Astràilia. Tha mi air a bhith air ais ann an Astràilia fad seachdain. Agus a-nis tha mi ann am baile Port Ailein airson am Fèis Cheilteach Nàiseanta. Bidh mi an seo fad an deireadh-seachdain. An-diugh tha Dihaoine, agus bidh mi ann Disathairne, Didòmhnaich agus Diluain. A-nochd bidh ceòl ann. Tha mi a' dol a chluich ceòl a-nis. Agus às dèidh sin, 9 uairean, 's dòcha leth-uair an ceann ùine ghoirid, bidh mi a' dol gun cuirm-chiùil Aingeal. Chuala mi gu bheil Gàidhlig aice, so bidh mi a' dol gun cuirm-chiùil aice a-nochd, agus às dèidh sin bidh ceòl ann fhathast. Agus a-màireach bidh mi a' togail bùth-obrach ceòl Gàidhlig, agus bidh Comann Gàidhlig Victoria a' togail bùth-obrach nan cànan cuideachd. So, bidh mi a' filmeachadh, a' dèanamh clàradh de rudan a-nis is a-rithist aig deireadh an t-seachdain, agus tha mi an dòchas gun còrd sin ribh. No rud. Plural a th' ann an Eathailín, chan eil mi cinnteach. Ach, yeah. Fàilte dhan Fhèis Cheilteach Nàiseanta. Seo am fàilte dhan dùthaich. 'S e dùthaich Wadawurrung a th' ann am baile Phort Ailein, agus san sgìre seo, sna Stàitean an Ear, bidh iad a' dèanamh smoking ceremony. Gus fàilte a chur do dhuine a tha a' tighinn dhan dùthaich. Seanchas Wadawurrung a tha a' dèanamh an smoking ceremony a seo. A bheil seo neònach? An canadh tu gu bheil sin neònach? 'S e bicycle a th' ann. Ach seòrsa de bhàta, ach 's e bicycle a th' ann, agus tha triùir ann a' cluich ceòl. Halò a-rithist, a chàirdean, tha mi an dòchas gun urrainn dhuibh gam cluinntinn, ach tha mi aig a' chuirm-chiùil a-nis, a' chuirm-chiùil a' Chaineil, is tha iad dìreach a' dol a thòiseachadh. Josie a' dol a sheinn, is ise nighean caraid, nighean phiuthar tè a tha a' fuireach sa Melbourne. Ailean, ach chan eil mi cinnteach an toil leam ceòl mar sin, ach is cinnteach gu bheil iad gu math eòlach air ceòl traidiseanta na Gàidhlig. Aig an deireadh, sheinn ise òran gu math brònach anns a' Ghàidhlig, ach bha an ceòl, am beat agus na h-innealan eile gu math toilichte, agus bha na daoine a' dannsa agus toilichte, agus bha sin neònach. Ach tha mi cinnteach nach eil daoine eile a' tuigsinn na faclan. Anyway, tha mi a' dol gun taigh-seinnse a-nis airson ceòl a chluich air an fhidheall le na daoine eile.